It's my church, my village church. Может, отсюда стилет. Jeden spidatnowa przyjemna It's spidat. Просто багато чого. Just going to visit this bucket of my going. Ah, go on the side. Stay going. Tak pięknie. Jak się chwilę, ha? Mam taką pomysł. Czy masz teraz going? Ano. Czy on zaduszce? No i nie. Zapatowne. Oj. Mamy, nie? Oj.